hoiyé, hañdor mazé boiyóre hotábattá hoó. Mastor Nurul Salam, Mastor Yunus, itará bái, eçé añára así de dec inor mazé, Akaruddin accíl de sular mazé, Akaruddin aré de feçái. Kiyá hoiyé de, giya Saba Honsín Doular mazé Rohingyalla loiyé buli hoiyóre, te de, zetó dhoóñr manúic óiye, taré de feçáiyore. Saudi Arobor mazé hodún manúic akkúa zakkúa hoiyóre, itará tó hoiyóre de asé, ziyól golai diyé de, ín itará no né. Yunus ar de Nurul Salame no né. Itará siyasot no né. Toi Zafor Kawalore furai felailo de hone, itará no né. Toi ehón tará Saudi Arob aiyóre ki hoilo, Bormar sorkare zulum goijjé de, Bormar sorkare eén goijjé de, Bormar sorkare endilla goijjé de, iín hoódde. Ekkán bála hotá no hoó. Toi hítara onorá ziín hoóra, endilla, endilla, añárar hók endilla goillé añára faiyum. Héen hoilé ér bútore ARSA asé de, ér bútore Rohingya asé de. Ótolla hítara zetodin hóbor no zagói, etodin Rohingyar fokké hotá no hoibó, Rohingya ókkol bái yián mani loiyó. Yián guarantee solid. Yián ebbere sóiyi sóiyi sóong gorí hoilé hóppara diya no óibo. Buzón né, kemor mazé ze hóirani gorí diyé, ín tará no né. Kiyá, taráttu ARSA furai fela foredde, Rohingya furai fela foredde. Honó tará ham goríbo de no, itará ham no goríbo. Itará hoódde ki, añárar lidar hoi hoi Rohingya zeén goríbo gorók goi. Añárar lidar hoi hoi añárar dhanda añárattu solile óiye. Há, Allah itarare no buzé de no, beca beci buzé. Keén goille dec faiyum de ín beggún zane. Buzón né? Lekin ó Rohingya aram faibo buli, Rohingya hók faibo buli, Rohingya dec faibo buli no hoó de. Lekin báiyain, fura Rohingya ekkán hotá dua goró. Honnán dua goró, Allaye añárare lidar sára, iín sára, Allaye añárar hókkan añárare dibolla buliyóre, añárare Allattú mago, zodi Allaye de dóile tará kiccú gorí no faribo. Aziya ARSA etodine powerful óiyore dec uddá loi felaito, clear bábe loi felaito. Lekin ARSAr mumikká zaito no de tará. Lekin baade yó ARSA Allaye basai raikké, alhamdulillah. Allaye ziyán saá yían ói zaibou. Hotá óilde, 5 bosór age óito de hammanore óito fare 5 bosór fice loi zaiyóre, fice zaiyóre óibo eddur mosola. Ar ze manúic mari felailo tará, ítarattú honó moutor báfa nái, jonnot jahannamor báfa nái, ítarattú kiccú nái. Allah ítarare ín no de. Kiyólla? Báiyain, ehón aññí hók hotá hoilé aññí yó tarár farar manúic, ziran manúic, dháke dhár bazáiya gór ítaralloi añára. Ín beggún hákikot zani, keéngorí fuain biyaiyé dé, taráre keéngorí biyaiyé dé, tará keéngorí forbuc óiye dé, tará hontú aiyóre bacinda óiye dé, hontú ai keéngorí óiye dé, ín beggún zani. Itihas ehón hoitó sailé, ín óusanor duniyai atolla. Sefthilla buliyóre bout hotá añára no hoiyóre táki. Hotá óilde, akér añáráttu fáisala diya foredde Allaré razi goríbolla. Akér añára Allah razi óiye dé, incáallah, hítarar no laibo, hítara sára ói zaibo. Uggúa báiye ar uggúa gurufór mazé fúnilam. Ya, ARSA Freedom Fighter gurufór mazé. Buzí doóñttu bái ende net nai dé, Bangladecór net ó no dóre, eno no dóre, beca beci mehénnot goríyore kissú sábut, kissú sábut Moge e 2024 or mazé mari félaiyé dé endilla beca beci sábut ókkol, gór fúrai diyé dé endilla sábut ókkol loiyóre, iín Thungsingoré ne Selengoré dil hoódde. Tuáñra ekka e hotágun zan, duniyaire zanai do ya. En hoi abar dóro, cúdu Mogore forak hoi táiba né, Mogore gom hoó na, en hoi abar de. Tará diyé, tarare zuab diyé diri, hotá Mogore ekkán hotá hoó né tará, no Nur Salame hoó, no Inicca hoó, no Thumsing, Neseleng, Leza, honikiyé no hoó, kiyólla no hoó de, hítara hoilé Rohingyalla kissú faida óibo, hotá iín hoilé. Te hotálla faida no fán, tará Rohingyar faida no tuwa báiyain. Ó Rohingya báiyain, duniyair mazé dhak mariyóre gunar agat duñri faribá, lekin ei lidar iíne Rohingyar faida no tuwa, Rohingyalla beca beci ham gorer, beca beci ham gorer, niyas, niyas loi no fare ham gorer Rohingyalla. Ehón añár bái zibá Larkilifur nisottí zibá añár bái Dusiyala hoiyé, yián beci biyotor hotá. Kiyólla, Arkan zobinor mazé ziín asé, iín ARSA hoó de íba hoindara de yián aijjó no siné añára maincé. ARSA ki de yián aijjó no siné, ó báiyain. ARSA hoindara de yián aijjó no siné. Hotá no buzó, onora gom gorí buijjó hotáre. Iín ziín Siddafarar mazé aiyén de toino gíra loi hañsa loi ki ki kañre buli hoór. Iín ARSA dui lombor ARSA banaiyé de hone RSO ye. RSO ye banaiyé de, Siddafarar mazé iín banaiyé de, iín hoó Bangladecor refugee camp ottú aiccí faraiyé de no. Siddafarattú tuli baade, Siddafarattú loi baade, iín dui lombor ARSA banaiyé de, Mog, military hókumottú 500 átiyar loiyé de, ítarare diyé de hare maribálla, RSO loiyé de, dui lombor ARSA loiyé de, uggwá baade maribálla diyé de, original ARSA maribálla diyé de. Añára zimán freedom fighter asé Arkan zobinor mazé, ítarare muharek goríbolla diyé de Borma hókumote 500 átiyar iín. Buijjó né onora? Toi ar mehérbaní gorí añár Dusiyala zibá hoiyé, Larkilifur nisottí zibá hoiyé, ziyán hoiyé, yián cúndor hotá, behétor hotá. Toi onora faittá bor beci please, tuáñttú maf sai. Índara personally fún gorí onde, decór loi fún gorí, afari zafari, índara fún gorí, clip índara aní diyo onora, tuáñttú añára maf sai. Kiyólla group or cúndor to group mazé tuáñra anusthán goijjó, onora group mazé aiyén de, battalion goijjó, buijjó né? Kiyólla iín noiya hotá, exam ókkol anon, sóiyi yián no aníyén de, baáre exam hodún aníyén de lagai don group mazé, yián ekkán beci nafosír hotá. Onora, añára tuáñralla, buijjó né? Toi yá, kiyólla ere maifere fuain hone ekku dila no? Átor hon zodi ekku dila ekku fuain no óito, bekkúnor maife itta. Toi nizor átor hon de théng hon zodi ekku fuain no diya holla buli de, onikare ere kire ke maife no fare báiyain. Kiyólla, group mazé añárattú háiyi loiye dur baade oinno hotá ki hobar asé hoi baade furai giye dur be. Uin hotá, iin hotá, ere Larkilifur aní, ende baade aní, ere golai don. Group mazé feñza gorí don, hoijja lagai don. Iín hodún beci añárálla ki luksán. Añárálla luksán foóñsar iín. Hotá no buzó? Te hoilé ar, añár bái ar uggwá asé de, 318. Onoré mana gorí tuñí ere yar, iín are na harer ar, ó bái. Tuñí clip zetúan diyó, ere foóñsai diyó, sóma hattán clip foóñsai diyó. Yá, tuñí honikka hotá foóñsai, tuñí clip aní foóñsai diyó ere. Iín fúnte fúnte ar fúnte fúnte hon óiye han fari zar goi. Tuñí incállah tuñí buzí faijjó acá gorí. 318 last or mazé, no? Toi one bái yián behétor no goijjó, kiyólla nuainno, kiyólla ziín añárattú group or mazé ziín hotábattá hoór, hók bái endilla ziín hotábattá hoór, añára iín hoiyúm de. Ere baáro clip, ikká clip, ikká clip, iín aní endilla clip hon aní endilla kura no felaiyó onora. Tuáñrattú please maf sai. Tuáñra añára maf gorí diyó, añára beyadobi hotá hoi táile, buijjó né? Añára yó tuáñra onora maf gorí dilam. No, clip hín nuainno tuáñra mehérbaní gorí. No, añára ze moksud loi group baindí, e moksud sén añárattú ki gorá fodde, aijjó añí duiyán hotá fusár loi, uottí yar uottí, hínor zuab aijjó honikka uggwá bái ende hínor zuab di nuaiyé. Lombor 1, group or mazé admin hone banaiyé de ibá, group banaiyé de honnúa, ibá uggwá group banaiyé de uggwá girós táa foribó to, girós ibá hore giyé, girós ibáttu añára zuab diya foribó, group kiyólla banaiyé de yián. Group naki fózatolla banai de, naki lar clip hín aníye de, oinno mikkáre clip aníye de, fura dibálla banai de, naki ar kissú ere maincólla ezone ezone tala dibálla banai de. Kiyólla banai de group ibá? Bananor moksud ki? Faida di ki? Nafa ki? Añára yián zuab diya foribó. Group or zibá girós asé, girós ottí. Ekzon tok, fañszon tok, 10 zon tok. Aijja añár bái, añár bái ar bái nisottí kiyólla group kiyólla baindé de, kiyólla group baindé de, kiyólla group or mazé uggwá hono kissú moksud táke. Te aññí zodi tuáñra zodi añáre zodi noya goijjó, yíanor cúkuriya. Te añár bái añáre buzái diyé, group sáñte kella hoiyé cúwa. Kella aññí group kella baindé de ki, endilla ki aññí bekkún fusár ói di kella, íba añáre buzái diyé cúnjja gorí, aññí buzí faijjí. Kella, group bana hoóde, añár ekku musári zagar mazé duk far, maa boin ekku duk far, faijja ekku duk far, decótta ekku duk far, inor mazé musári gora. Kissú fosón. Yíanolla group banda foijjé, bandi lake ta foijjé, buzó niya? Toi aijja fólana bái endilla tiañ tulo, fólana bái endilla tiañ tulo, in hon añára tiañ, in hon añára loi group loi hono baza nai. Hotá no buzó? Emmen asé, emmen hókum zeén gorí yián añára fúniye toiyar. Hotá no buzó? Te hoilé, toi noya hálotor mazé group mazé tuáñra añáre ibá mazé golaiyó, kella añáttu group aró onno group ókkol asé, onora bái endilla hoilde. Hotá no buzó? Group beci ói giyói. Kella eke eke group ókkol ehón Bangladecóttu, ehón hoggúa dua group añára ek gorí aiyí. Buzó niya? Te fún fún jamu jagu de ala uren de onora lak. Nizor gun nize 100, 300 manúic, 320 zon manúic zodi kili lamaile group aró gorom ói zagói. Nuare. Fún mazé. Toi ami somoi zodi aró zodi kili fún ibe hom motto, dui motto, tin sair motto, fañs motto kili fún ane ane diye gele asé. Toi yián ala uren de ami somoi hoiye de, añí hono direct hono nam goi no hoi. Lombor dóri nam hoi duwa. Te Ramison bái gamma fori giyé, hono añí hoi no fari. Hana buijjó, Ramison bái, buijjó né? Te hoilé yián loi tumi zodi gorom diyó, guccá deháiyo, yián cúkuriya. Mane honodin, Allah dile buzó manúic, bála manúic. Toi gom óiye de, buzíye de, incállah, na, incállah buzí faibo. Toi onora zodi tuáñra añí aiyí hoir, bái endore group member gore, zin asé member gore, onora zodi añí ar zon manúic hoir, hoir be ami sun bái, toi ar zon manúic tuáñra group ma rakí rakí, no rakí yo na dile, yián cúkuriya óibo, no, bera di nai, no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.